2024 kum bul pan Topa'n hong tonpih in ah, tuni pen November kha ding nipi tawpna hong hi pen mah ta hi ve maw. November kha nipi tawpna hong hi in ah, Christmas December kha sungah a lut thei ding hi ta ahih manin, hih ciang hong tonpih i biak Pasian min phat in om ta hen. Tuni in ah siapa in ah tuni nang hun hong nei le teh ci hong gen teh, kei hong ngaihsunsun in ah bang ka gen tam maw ci-in ka ngaihsunsun teh bangbang hi leh, tu kum a ding in ah Christmas December kha i dawnna nipi kal hong hi ta hi teh cih lungngai kawm in ah, tuni in ah sawltak Paul in ah Rom laikhak sunga, Rom a lian 3 a neu 27 le 28 sim in ah, tuni in ah Christmas mitsuan kawm in ah hun lantha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. Rom laikhak a lian 3 a neu 27 pan 28, Topa kammal simna nei ni. Tua hileh mihingte in i kiselhpih ding bang om ahi hiam? Bangmah om lo hi. Bang bulphuh ding i hi hiam? Thukham zuihna bulphuh ding i hi hiam? Hi lo hi. I upna a bulphuh ding i hi hi. Bang hang hiam cih leh mi khatpeuh Pasian tawh a kipawl theihna pen thukham zuihzawhna hang hi loin upna hang hi ci-in i gen zo hi. Topa'n thupha piaksa kammal eite a than thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah a Lai Siangtho kammal mah a la in ah bang bulphuh ding i hiam cih tawh tha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. I nuntakna sungah, tapidaw nuntakna sungah bang bulphuh ding i hiam? I nuntakna pen i bulphuh tungah kingai ve. Lam khat ah maw, i bulphuh a man kei leh i nuntakna man ngei lo ding. I bulphuh a dik kei leh i nuntak zia dik ngei lo ding hi mawk ahi ve maw. I bulphuh a man leh i nuntak zia hong man ding. I bulphuh a dik leh i nuntak zia hong dik ding. Tua ahih manin i nuntakna lenpi pen i bulphuh thu hi zaw hi maw. Tua ahih manin i bulphuh thu sawltak Paul in hih munah hong pulakna tungtawn in ah, tuni in ah en i nuntakna bang bulphuh ding i hiam cih tuni in ah tha la khawm leng cih hong ngaihsun ing. I kipan ma in ah i lungsim sungah, tuni i hun sungah ci ni, i mitkha pen Pasian pen a thukhenna tokhom tawh a tu linlen dan a i mitkha bawl phot leng ut ka hi ve. Pasian pen hi a thukhenna tokhom tawh a tu linlen ding, ama min pen vanglian Pasian hi in ah, thu pen a man bangbang a khenpa, guptuam paihtuam om lo, kuamah zahtak cih zong om se lo, thuman tawh thu a khen setset pa, thuman lo a kici peuhmah a deih lo Pasian ci-in ah i mitkha tua i koih masak ding in ah lunggulh ing. A lamkhat ah Pasian pen itna hi mah hi, hehpihna hi mah hi, ahi hang ama thukhenna huang sung a tun nak leh maitang zahtak nei lo, thuman tawh thu a khen Pasian hi cih a masa in ah pulak nuam hi hang. Tua in Pasian in ama hihna pen bangmah un a palsat ngei lo. Ama thuman Pasian ahihna pen Pasian in ah ama nature pen bangmah hun in ah a palsat ngei lo maw, a nusia ngei lo Pasian. Tua ahih manin Pasian thu a khen nak leh thuman tawh khen a, aman a koihsa thukhun pen bangmah hun a palsat ngei lo maw. A thukhen, a thukhun banga na a sempa ahihna. Tua ahih manin den a i simna i mai deuh ah Rom a lian 3 a neu 23, 25na sungah mi khempeuh mawh ciat uh a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi. Ahi zong Pasian in hong hehpihna hangin Khrih Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl thei kik hi. Ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia. Amah a umte in mawh maisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nading zia hong lahna in hih bangin Pasian a gamta ahi hi. Pasian hong hehpihna hangin ah, hehpihna hanga gupna ngah i hihna maw, i sawh hong teltakin ah hong gen pha hi. Tua man khat veivei i dan a i kigen bek pen i ciapteh ding haksa thei in ah, i mit a dan khat a muh dan khat om le pen i ciapteh dan khat nuam thei cianga, tuni pen volunteer thum khawng huhna ngen nuam ka hi ve. In a masa ka ngaihsut khangnote khawng hi ding ka hiam ci-in ah, a hiang khangnote khawng hi leng Tahan a sih dong a piazat lak in ah Satan ahih leh kilawm lua i cia sih dong Satan kici mawk ahih ciang a, khangnote khawng kimai ngap thu tawh tua dan min khawng ngah suak kha mawk le deihsak khol lo ka hih ciang a. Ya, Sia Teng Mang uh, Sia Khai Boihte, Pau Kapte, Pu Kap Mung zong hong pai mai inla, tutna hong la mai unla, hiah hong kingual photphot mai dih vo. Thugen kawmkawm ci ni. Khatvei mit mahmah tawh mu leng zong i tel dan khat nuam zaw thei ahih teh maw. Hun zat sung teng a tu ding hi mawk na uh teh, tutna zong khat la beh lai dih vo Pu Kap Mung a ding zong. Amau teng te yoh sawngsak dih ne tuni. Dente kansan meh sawk dih uh lai ve. Dezan ah Zomi, Zomi innkuan ni a dan bel hi kei maw, pauh meh bel hi kei hi bel. Na deih khat tek uh sawk photphot pong maw. Khat veivei a kideih piak khawng sa kha leute. Na min dih uh pen a tuam tek hi maw ai cia. Bang ai ta nang a. Jesus. Pasian. Sim nawn dah ni ci na. Satan a ci na hi. Nang pen Jesu mete. Hiah Jesu Khrist maw. Hiah Pasian thugenna tokhom tawh tu linlen hi ta, thu a khen dih hi ta tuni-ah. Hiah Satan. Kei pen mawh nei mipa ci ni maw. Kei pen mawh nei mipa ci ni. Mangmuhna a lian 12 a neu 10na sung, a sun a zanin eite Pasian mai-ah dingin ah i sanggamte mawhsakna thu a gen tawntung pa ci-in ah, tua pen kua hiam cih leh Satan. Mawk ahi ve. Satan nasep pen bang hiam cih leh ei teng khempeuh nuntak zia hong encik. Oi, tuan tua gen ei, oi, tuan tua sem ei ci. I mawhna om nak leh Pasian kiangah, hua pan tua hi ei, hua pan tua gen ei ci-a i mawhna a na khia den pen Satan ahi ve. Satan i mawhna khempeuh Pasian tungah, i hihna khempeuh Pasian tungah hong khia, hong khia den ahi ve. In Topa Jesu in ah, hih bangin kong gen ciangin ah ka Pa kiangah note hong mawhsak ding pa hi ci-in hong ngaihsun kei unla, note in suan bel a na neih uh Moses pen hong mawhsak ding pa ahih zawkna thu thei ta un ci. Note in suan bel a na neih uh Moses pen a hong mawhsak ding pa ahih zawkna thu thei un ci Topa Jesu in hong gen ahi ve. Moses a cihte a mimal a gen hi lo in ah, Pasian Mosi tungtawn a hong piak thupiak 10, thukham 10. Bang teng khawng a le, kei lo pasian dang bia lo ding, nu le pa zahtak ding cih khawng mete, gu kei in, that kei in. Tua le tua tawh a kipelh zo i om khak leh hehpihna tawh khut hong lam dih ve uh a, a kipelh zo i om dia, tua tawh kisit dih leng. Om lo lawmlawm maw, ci bang mah. Na kipelh zawh lo hi veng. Tua i ciah tua in ah ei teng hiah Satan tua tawh hong en in, en o hua in, huate koko ei, huate gen siasia ei, mite haza ei, hong khiakhia ei hiah Pasian kiangah. Tua i ciah i suahtak theih nading mahmah om lo hi ve. Bang hiam cih leh Satan na nuntak zia hong encik a, Pasian kiangah na hihna bangbang hong ko, hong mawhsak den khat om ngingei ahi ve. Tua ahih manin Pasian i zia pen Paunak lian 17, 15na sung bang na ci hiam cih leh, migilote khahkhongna, thuman mite mawhsakna, a nihin Topan deih lo hi ci ahi ve. Migilote la khahkhong lo ding Pasian in, thuman mite la mawhsak lo ding. Tua pen Pasian zia, ama nature hi. Tua ahih man hiah ka nuntakna pen hiah Satan hong en gige, ka hihna bangbang hiah Pasian kiangah puak den ahih manin, Pasian mai-ah kei pen bangmah na suakta nading thu om lo hi ta hi ve. Bang hiam cih leh kei hoih zo ngei lo. Tua thukham 10 bek tawh en leng zong ka suahtak nading om vet lo nisim ka nuntakna. Tua ahih manin kei pen ka suahtak theih nading mahmah lampi a om nawn lo hi. Tua ahih man kei a dingin, hih mawh nei mipa dingin kei tang ding hong dinsak ding kisam hi. Kei a dingin Pasian mai-ah hong dinsak ding sin ni kisam mete. Johan masa lian 2 a neu 1na, mi khatpeuh a khialh ciangin eite a dingin Pa Pasian kiangah hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist i nei hi, ci hi ve. Ina de tuingsang ina biaksapna tuingsang mang ci ze nang in den ina ci ni. Good morning ci cia zingsang ding sa kha e. Dena biaksapna sungah zong mite, eite mawhna khempeuh Jesu Khrist tungah kisuan. Eite tanga i mawhna hong puaksak ding kisam hi mawk ahi ve. Tua ahih man Pasian in ah hih mawh nei mipa pen Satan la hong en ngige, Pasian kiang la ka hihna bangbangah hong khia. Ahih manin hih lai-ah Jesu Khrist lo a ei a dingin i suahtakna hong om thei nawn lo. Pasian pen a thuman Pasian. Mawh nei mi khat khah khong lo. A thuman mi khat la a mawhsak ngei lo pa, thukhen mangpa, thuman taka thukhen pa. Ahih manin u le nau khat i hang aman hong suaktasak thei lo. Ei lam pan zong a Pasian kei mi tawh ka kitehte zong mi sang zong hoih zaw sam ing, nipi ni hong kikhawm sam ing, sawm khat zong pia ing, sumpi hong pia ing, mizawng mi gentheite hong hu ing i cih hang, tuate in ah Pasian thukhenna tawh hong kipelhsak thei tuan lo hi. Pasian pen thuman a thukhenpa ahih manin ah tua panin ah i suahtak theih nang lampi dang om lo hi. Tua ahih manin Jesu Khrist in ah bangbang hileh hih mi mawh nei mipa, ahih kei leh hih mihingte hih mawhna sung pan a suahtak theih nang un ah bangbang hileh amau le amau kihonkhia zo nawn het lo. A kihotkhiat theih nading lampi om nawn lo ahih manin keimah mah kipia tawm in ah amau a dingin pai ning ci-in ah Jesu Khrist nang le kei mawhna pua dinga mi bangin ah hong suak hi. Pasian in nang le kei hong tatkhiat theih nangin eite tungah mawhna thukhenna sihna dan hong pia. Tua khempeuh a puakhia dingin Jesu Khrist nang le kei dingin hong pai hi. I Tedim labu 265 sungah ka khut in ka sepna tawh mate, thukham deihna cin zo lo, hahkat den zo mah leng zong, tawp lo khitui luan hang zong mate, mawhna kipel, tawp lo a khitui a luan hang, ka khut tawh hanciam tak ka sep hangin ah thukham deihna cin zo lo hi. Tua hi mawk ahi ve. Kuamah i hanciam hang, ei hoihna peuhmah tawh Pasian maipha kimu zo ding om lo. Jesu kihel loin sun tawh zan tawh na kah hang gupkhiat nading om tuan lo. Jesu lo a gupna om lo. Tunteh upna peng pawlkhat in ah biakna kim ah gupna om hi a ci zong om in, kei bang bel a sang thei mahmah lo hi mai ka hi ve. Jesu lo a pualam ah gupna tawh om thei lo hi a ci pawl hi. I khut in bangzah in i sep hang thukham deihna cin zo lo hi. Bangzah in i khitui a luan hangin Jesu a kihel kei nak leh hotkhiatna om thei lo hi cih la sungah zong i saksaksa hi. Tua ahih manin mawh nei kei pen ka mawhna pan ka suahtak theih nangin kei hanciamna in hong cin nawn lo, hi thei nawn lo ahih manin Jesu Khrist kei tang dingin ah mi bangin hong suak a, aman kei mawhna khempeuh hong puaksak hi. I Lai Siangtho den a i sim Rom 4:32, 23, 35na sungah thu nih um a, tua lai-ah bang hiam cih leh khatna, Jesu Khrist in ah i mawhna hangin ah a si dingin, i mawhna thaman a pia dingin hong pai a, amah mah hong kipia tawm ahihna le, a nihna ah amah sihna pan a kithawhkiksakna hangin, ahih kei leh kammal khat in sihna zo in a thawhkikna hangin ah eite Pasian tawh kipawl thei i hihna hong pulak hi. Jesu Khrist in ah kei sep zawh loh ding ka mawhna thaman khempeuh Kalvari singlamteh tungah kei tangin hong puaksak, kei tangin tua mawhna thaman hong piaksak a, tua khit teh aman tua sihna zo in thokik in ah Pasian kiangah kei a dingin sihni ci ni maw, kei tang dingin hong dinsak ahih manin ah tuni in ah Pasian mai-ah kei a suakta thei hi. Bang hiam cih leh tuni-ah thukhenna kipan ta hi ve. Kei pen mawh neipa maw, Jesu Khrist, hih a Pasian, hih a Satan maw. Den a i gensa bangin Satan in a tawntunga kei hong en in ah, Pasian kiangah en in hiah, Sia En Pi pen tua ci gamtat hi, tua ci kampau hi, mawh hi, khial hi, na thukham tua bang om hi, ci-in ah Pasian kiangah khia den hi. Tua ahih man Pasian mai kei pen mimawhpa hi ing. Tua ahih man Pasian kei kiangah thu hong khen in ah, nang pen Satan tua bang tua bang hong ci ahih manin nang pen mimawh hi teh cih Pasian i thukhenna kei tung hong tung hi. Tua laitakin ah Jesu Khrist in ah kei tan hong dinsakin Pasian kiangah, Sia En Pi pen mawh lo hi, Sia En Pi pen mawh nawn lo hi, ci-in ah aman Pasian kiangah kei a dingin sitni hong sepsak hi. Pasian in ah Jesu kiangah, tua leh bang hang nang mawh lo hi ci thei na hiam? A cih ciang Jesu in ah Pasian kiangah, hi lo hi, amah mawh nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh ama mawhna thaman khempeuh ken piaksak khin ing. Ama mawhna thaman khempeuh kei tung kisuan khin a, ken tua thaman khempeuh Sia En Pi tangin pua khin ing, ci-in ah Jesu in ah Pasian kiangah kei a dingin sitni hong sepsak ding hi. Tua takteh Pasian in tua leh nang a mawhna thaman ken pia in a cih pen bangci banga tetti hong lak thei ding na hiam cih Jesu kiangah dot teh, Jesu in hong en in, ka tetti um hi. Ka lu ah ama dingin ka ling lukhu khukna mapawn um hi, mate. Ka khut hong en in, ama dingin kikhenlet mapawn um hi. Ka khe hong en in, ama tanga kikhenlet mapawn um hi. Ka pangpi hong en in, ama dingin kisunlet ka pangpi ah mapawn um hi. Tua pen ama dingin ka piakkhiatna hi cih Pasian kiangah kei tangin aman sitni hong sepsak hi. Pasian in tua leh nang ka tan na cih pen bang tawh tan na hiam ci-in Jesu Khrist kiangah dot takteh, Jesu Khrist in ka sisan tawh ka tatkhiatsa hi a cih ciangin Pasian in zong hi mah hi. Sia En Pi pen mimawh hi mah hi. Ahi zongin Jesu Khrist in ama thuak ding khempeuh tua mawhna thaman ama tungah suanin, hih pa i mawhna thaman khempeuh Jesu in pia khin ta ahih manin, Sia En Pi pen Jesu Khrist hangin mawh nei hi nawn lo hi. Mawhna thukhenna panin suakta hi ci-in ah hong tangko hi. Tua tak ciang Satan in zong a mawhsak nang bangmah om nawn lo hi Pasian tungah. Pasian zong amah thuman thukhenpa ahihna kilang. Amah thuman hihna kipkhel lo. Pasian zong thuman mah hi a, Jesu Khrist hang bekin ah tuni-in ah kei mawh nei hihna panin ah mawh nei lo hihna a tang hi. Tua pen lungdamna gupkhiatna thu hi. Topa'n minthang ta hen. Tun ei sepna hang hi lo a, Jesu Khrist in ah nang le kei tang dingin hong sepsak khin ahih manin Pasian mai-ah midek a tangte bek hi hang. Tua pen Tapidaw nuntakna sungah i bulphuh thu hi. Hehpihna hang bekin ah Pasian maipha ngah hi hang a, ei hoih ei phatna hang hi masa ngei lo hi. Tua ahih manin Pasian hehpihna hang bekin Pasian ta cihna za ngah in, hehpihna hang bekin gupkhiatna a ngah ahih manin sawltak Paul in ei kiselhpih nading le ei kisaktheihpih ding bang om lo hi a cihcih tua hi. Ei hoihna hang a ngah hi leng kisathei kha mah ni. Tunin ka hoihna hanga Pasian in hong honkhia hi peuh, Pasian hotkhiatna ngah hi peuhmah loin, Jesu Khrist in kei tang dingah hong sepsakna vilvel hang beka gupkhiatna ngah thei hi. Tua ahih manin kei kiselh nading khat zong om lo hi. Pasian hehpihna hi cih ding lo buang a dang om lo a, tua hehpihna sungah lungdama Topa min phat a i nuntak ding lo buang a dang om lo hi cih tuni-in ah a thakin ah i theihtheihsa hi ta leh kipulak nuam hi hang. Johan a lian 8 a neu 36 ah, Topa'n note hong suahtaksak leh a suakta taktak na hi uh hi. Pasian in mawh nawn lo hi ci-in thu hong khen nak leh bangin hong mawhsak thei nawn ding hiam? Maw. Tua ahih manin tuni-in Jesu Khrist hangin nang le kei pen Pasian in mawh nawn lo hi ci-in ah thu hong khen khit nungsangin ah bangmah in hong khih thei nawn lo hi. Tua ahih manin Jesu Khrist sep khempeuh kei a ding hi. Kei tang dingin Jesu singlamteh tungah si a, ni thum khit teh thokik in ah kei a dingin Pasian kiang hong dinsakin, kei a dingin Pasian kiang teci hong pansak a, kei a dingin sitni hong sepsak hi cih Jesu Khrist sep khempeuh ei a dingin i lakna, i sanna in ah, tuni in ah Pasian ta i suahna hi a, mawhna sung pan i suahtakna, hotkhiatna thupha i sanna hi cih i theihtheih sa hi ta leh, a thakin ah a kiphawksak kik nuam hi hang. Tua ahih manin i Tedim labu sung mah 228na sungah Jesu in loh khin ta mate. Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba maw. Jesu in loh khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna, vuk bang hong ngosak ta. Jesu in ei a dingin hong loh khitsak hi. Ei piak ding khempeuh singlamteh tungah Jesu in hong lohsak khin ta hi. Tunin Jesu tungah bek leiba nei hi hang. Tunin Jesu in hong tatkhiat ka nuntakna hi. Kei hoihna hi kei, Jesu hang bek a Pasian maipha ngah thei hi. Nang zong tua mah hi lelteh, na hoihna hi tuan kei, Jesu hehpihna bek hi. Tua ahih manin i nuntakna pen tua Jesu a ding hi. I leibatna Satan tung zong hi kei. I leibat mah ei a dingin a nuntakna pia Jesu Khrist tung hi. Tua Jesu a dingin i nuntakna i zat ding tua pen Tapidaw nuntakna sung i bulphuh thu ahihna zong kipulak nuam hang. Tua ahih man sawltak Paul in ka nuntakna Jesu ahi. Amah lungdamsak ding ka nasep lian pen hi a, ama dingin sihna nangawn ka thuak hang phamawh ka sa kei hi a cih ngiungeuna tua hi. Jesu pen ka honpa taktak, ka Topa taktak. Kei a dingin aman hih zahta thuak hi kei leh kei a suakta thei lo ding kim lai. Ama thuakna hang kei a suakta vilvel ka hihna ka phawk manin tua Jesu a dingin ka nuntak ding pen haksa nawn lo hi. Tua Jesu deihna banga i nuntak ding pen haksa nawn lo zaw hi. Tua Jesu i lungkim nading, lungdam nading sep ding pen i lawp pen nasep ahi ding haksa nawn lo hi. Bang hiam cih leh amah i honpa hi. Ama hang pek a suakta hi hang. Kei le kei a suakta zo lo kim lai. Kei le kei a suakta zo nawn lo ding, a sicip ding kim lai. Jesu in kei tang ding hong kipiakkhiat manin ah, tuni-in ah Pasian mai-ah midik tang ing a, Pasian ta cihna za ngah in ah, mawhna thungetna panin ah ka suahtak theihna tua Jesu Khrist hang bek ahih manin, tua Jesu Khrist a dingin ka nuntakna khempeuh ka zatna pen kei a dingin a thupi penpen hi. Leitawh thupi penpen i tanpa dingin i nuntakna, a thupi pen i tanpa dingin i sepkhakna hi cih zong tuni-in ah i Tapidaw nuntakna sungah i bulphuh hih thu nih tawh i mainawtna le Tapidaw nuntakna sungah Topa'n hong mainawtpih ding hi cih tuni-in ah hih sawltak Paul i hong gen bang bulphuh ding hiam cihna tungtawnin ah Pasian hehpihna hang bek a Topa maipha ngah ihna, Jesu Khrist i hong sepsakna hang vilvel bekin mawhna thukhenna panin a suakta i hihnate thakin phawk a, tua a suakta nuntakna pen ut banga nungta ding hi loin hong tanpa a dingin a nungta ding, hong tanpa dingin a gamtang ding, hong tanpa tanga na a sem dingin hong kitankhia hi cih hih thu nih bulphuh in i Tapidaw nuntakna sungah mainawt kim zo ciat dingin Topa'n mimal kim a than thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.